ال méthode الثانية هي l'émulateur. Bien sûr, هنا pour rompre la connexion avec l'App Inventor Companion, il faut reset connection. L'émulateur, donc ننزل هنا. Normalement il marche bien. ما يقعدش اكثر من 20 30 secondes. باه هنا من الاول قال لي فما عندك مشكله في ال aiStarter. باه ال aiStarter هو ما قاعش لهنا، donc il faut l'installer. معناها مش معناها version online معناها l'émulateur يمشي فيها، لا، il faut installer un client sur le desktop نتاعك، un petit programme. Donc نمشي نستاليه. كملت l'installation ولا téléchargement تاع l'application App Inventor. نمشي نستاليها. Bien sûr, ديما نستاليها en étant comme administrateur باش ما تصيرش des problèmes. Normalement لهنا انا خدم، elle est en marche. نمشي توا نرجع لل version online نتاعي، نعاود نقولو connect with emulator. لهنا normalement باش يلقى هو déjà كتب لنا دقيقة ولا حتى زوز، mais هو أقل. Normalement إذا كان كل شيء مريقل، voilà، إذا كان كل شيء مريقل معناها 30 secondes grand max. أنا l'émulateur en cours de téléchargement. Bon, هي يقعد برشا خاطرو عبارة باش يحضر لنا environnement تاع Android على Windows، donc عنده حق يقعد يركح les fichiers نتاعو. Bon, لهنا 18 secondes, on attend quand même. C'est bien, normalement tout est ok, on n'a pas de problème. باش نشوفو l'exécution. ديما باش نعملو exemple صغير pour les apprenants تاعنا ولا في formation، on essaie de tester un petit exemple. ماذا بينا ما نحطوش مثلا في الكود نتاعنا تصويره trop lourde، رزينا برشا، déjà تعملنا مشكله في ال émulateur. Déjà ها فما alerte خرج لنا، قال لنا ال compagnon تاعك موش mis à jour، ناقصو تحديث. هات نقولو توا OK. باه عملنا à jour سيدي. The update is now being installed on your device. Watch your device emulator. Okay. Important you the update finished. Choose the on. Go it. عملنا mise à jour سيدي. نرجعو لهنا. Voilà. لهنا donc قال لي replace application. معناها pour باش نفهمو حنا شنو الحكاية. هي ريت احنا الساعة في هنا في ال App Inventor Companion وقت هبطنا l'application على التليفون هذه تسمى à jour، خاطر اخر version باش نهبطوها من Google Play. هو لهنا عنده application هذيك كانها مهبطة من Google Play، mais ال version القديمة. هنا قال لي تحبش تجددها، معناها ديما نحكيو في وسط ال émulateur. باه هنا نقولو OK، اعمل mise à jour نتاعك، installer جديد، ça va, pas de problème, application installée, open. Normalement باش يظهر لي ال bouton اللي فيه سلام. Bon قاعد initialiser يركح في اموره ونستناوه. Bon مش ديما، juste خاطر هذه اول مره انستاليتو، اول مره نستعملو، mais في باش يجي في d'autres exercices باش يقول لي OK. باه replace application, ok. Do you want to install this application? Yes, install. On attend, il est en train d'installer. كما لاحظتوا شفتوها l'icône MIT Companion هي بيدا اللي هي هنا. Open. Please wait. نستناو. Normalement code صغير ما يقعدش أكثر من هكايا معناها. Bon, peut-être je vais faire نشوف ال processus هذا. ال processus فما processus، voilà ال processus هذايا. Peut-être qu'il est responsable على الحكايه اللي نتاع l'application قاعده معطله. Donc je vais tuer ce processus, fin de tâche, fin de tâche. سكر لهنا، سكر لهنا، نعمل reset connection، نعاود نعمل emulator. Normalement توا اسرع، normalement توا ما يطلبنيش في ال update نتاع ال companion. لهنا normalement ماهوش يقول لي باش نعملو mise à jour. Voilà, maintenant مشى انا directement خدم grâce لحين ال processus هذاك نتاع اسمه adb.exe. نزل على السلام، ظهرت ال notification my name is ناجح, c'est bien, c'est cool, it's okay. Donc هذه هي الطريقة الثانية نتاع l'exécution نتاع الكود نتاعنا à travers l'émulateur.